ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ma a u sivaṃ, ācuttaṃ พระ arahaṃ cuti, loka idaṃ yadira saṅghaṃ, cuti cuti nimittaṃ cittaṃ mahālābhaṃ. Ma a u sivaṃ, ācuttaṃ พระ arahaṃ cuti, loka idaṃ yadira saṅghaṃ, cuti cuti nimittaṃ cittaṃ mahālābhaṃ. Ma a u sivaṃ, ācuttaṃ พระ arahaṃ cuti, loka idaṃ yadira saṅghaṃ, cuti cuti nimittaṃ cittaṃ mahālābhaṃ. Ma a u sivaṃ, ācuttaṃ พระ arahaṃ cuti, loka idaṃ yadira saṅghaṃ, cuti cuti nimittaṃ cittaṃ mahālābhaṃ. Ma a u sivaṃ, ācuttaṃ พระ arahaṃ cuti, loka idaṃ yadira saṅghaṃ, cuti cuti nimittaṃ cittaṃ mahālābhaṃ. Ma a u sivaṃ, ācuttaṃ พระ arahaṃ cuti, loka idaṃ yadira saṅghaṃ, cuti cuti nimittaṃ cittaṃ mahālābhaṃ. Ma a u sivaṃ, ācuttaṃ พระ arahaṃ cuti, loka idaṃ yadira saṅghaṃ, cuti cuti nimittaṃ cittaṃ mahālābhaṃ. Ma a u sivaṃ, ācuttaṃ พระ arahaṃ cuti, loka idaṃ yadira saṅghaṃ, cuti cuti nimittaṃ cittaṃ mahālābhaṃ. Ma a u sivaṃ, ācuttaṃ พระ arahaṃ cuti, loka idaṃ yadira saṅghaṃ, cuti cuti nimittaṃ cittaṃ mahālābhaṃ. ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ